Mae pawb yn mynd i wleidyddiaeth mwyn wneud pethau da i bobl. Weithiau mae pethau'n gweithio, weithiau maen nhw ddim yn gweithio. Ond wrth gwrs, beth sy'n bwysig yw bod chi'n gallu gweud ni wedi gwneud gwaniaeth. Mae'r gwall yn wyn, ond 48 ydw i. Mae digon o ffordd i fynd to. Mae'r tân dal i fod yn y bola, falle bod bola tymach i fawr. Ond mae'r tân yn dal i fod yna. Beth fi'n gweld bobl yn dod mewn i weld fel unigolion pan dod mewn i'r surgery, pan maen nhw'n dod i weld fi fel aelod cynulliad. Ni'n gwneud gwaniaeth mowr iddi bywydau nhw fel unigolion. Ac i weld yna gyda'r cyhoedd yn gyffredinol, mae hwnna'n rhywbeth gwerth wneud. Gyda'r iaith, wrth gwrs, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn bersonol yn bwysig i fi, fel rwy'n sydd wedi siarad Cymraeg trwy'r amser. Chi wedi gweld o'r acen taw o Sir Gar mae'r Gymraeg yn dod o. Fi yw'r unig arweinydd sydd yn siarad Cymraeg yn rhugl yna pan mae'r Gymraeg yn bwysig i fi. Ni'n gwneud lot fawr mwyn hybu'r Gymraeg a hybu defnydd o'r Gymraeg mewn cymunedau. Os dyw bobl yn colli'r habit o ddefnyddio'r Gymraeg, mae'r Gymraeg yn diflannu o'r gymuned. So felly, ni wedi cymryd camau mwyn sicrhau bod yna ddim yn digwydd. Ni'n gwybod bod y cefn gwlad yn bwysig dros ben ynglyn ag ysbryd a chymeriad Cymru, ac wrth gwrs mae gyda ni cynllun datblygu gwledig sy'n helpu datblygu busnesau yn y cefn gwlad, a ni'n hybu twristiaeth wrth gwrs. Ni'n gwybod bod twristiaeth yn bwysig dros ben. Mae gyda ni llwybr ar yr arfordir sydd wedi tynnu lot fawr o bobl mewn fel twristiaid, a lot fawr o bethau wedi cael ei wneud felly i hybu amaeth fel rhywbeth sydd yn bwysig, datblygu gwledig a hefyd wrth gwrs twristiaeth ar ben hwnna. Mae hyder mowr yn y genedl. Fi'n gweld bobl ifanc sydd ar hyder i ddatblygu hunain, i sefydlu busnesau. Does dim ffiniau nhw o gwbl. Ond wrth gwrs ni'n gweld twf mawr enghraifft gyda diwydiadau creadigol. Swyddi yn cael ei greu bron bob wythnos yma yng Nghymru. A mae gyda ni wrth gwrs sylfaen eang i'r economi o awyrennau, i geir, i olew, pob math o gynhyrchu. A ni'n gweld na bod economi Cymru wedi cryfhau, yn tyfu, diweithdra lawr, ac wrth gwrs ansawdd y swyddi yn tyfu hefyd. Un o'r pethau fi'n gweud wrth bobl, ni wedi gweithredu, ni wedi delifro. Pan mae bobl yn ystyried ni fel plaid yn yr etholiad mis Mai, un o'r pethau wrth gwrs ni'n gallu gweud yw, wedon ni beth o'n ni'n moyn wneud 5 mlynedd yn ôl, a ni wedi wneud e.